Falam Community Media thazaang in pek ṭheutu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Falam Community Media ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Atu caan khalah Innsang Nuam timi thu thawn pehpar in pi hrekkhat pawl ih an relkhawmmi ngaithlaknak nei ding kan si ruangah a cem tiang i rak ngaisak dingin ka lo sawm hai. Innsungsang nuam timi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak, theithiam awknak, cule nangmah bul keimah bul ti um lo tein pakhat le pakhat hnaṭuan khal le sawng awk tein nu le pa ti um lo tein ṭuantlang dialdial kha innsungsang nuam fale hrang khal seh zatein pakhat le pakhat iksik awknak um lo tein cumi te kha innsungsang nuam bik tiin kha ka hmuh dan si. Cule Pathian kha hmaisa bik ret sehla Laimi ah cu, Kawlmi ah cu anmah an Pathian si ve ding ih Pathian hi hmaisa bik ah cu ṭheh le pakhat le pakhat duhdawt awknak a ra ding ih cumi duhdawt awknak ah tampi rah thei ding cumi kha si ko. Aw, kei innsungsang nuam kei ka hmuh dan cuti, a tawi zawng te ka vun sim men ding ih, tu innsungsang lamah nu le pa lawng si loin fate tiang nih tla khi thusim ngai ti vek khi si ko ka hmu. Lungawi. Kei ka hmuh dan ih innsungsang nuam timi cu ziang vek a si ti le leilung tlun ih ngeihsiah sawva sui le ngun tla siseh, inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha neinak in thlarau lam ih a fangkimmi innsungsang nuam timi hi kei ka hmuh dan ah cu leilung tlun kan nun sung ih innsungsang nuam si timi ka hmuh dan a si. Innsungsang nuam timi ka hmuh dan cuti, khat le khat duhdawt awk le theihthiam awk mi innsungsang hi innsungsang nuam ding tin hi ka hmu. Ziangah ti sile innsungsang ah hi paisa tla hi a thupi ko, a thupi lo tinak si loin a thupi mi ah a tel ve si ko. Natein ziangtluk paisa kan nei khal sehla duhdawt awknak le theihthiam awknak um lo le cu innsungsang hi a nuam thei lo. Ziangah ti sile cu leilung tlun ah cu paisa hi a thupi bik ko, sinain duhdawt awknak tla a thupi, innsungsang ah tla mi rualpi hnenah tla seh ti khuitawk khuitawk kan um ah tla siseh, theihthiam awknak le duhdawt awknak a ummi hmun cu khui hmun pohpoh ah innsungsang lawngah si loin ti khui hmun pohpoh ah hi a nuam ih, duhdawt awknak umnak innsungsang hi cu innsang nuam tin hi ka hmuhmi a si. Ka lungawi. Innsungsang nuam timi cu ti a hmaisa bik ah Pathian ṭihzahmi innsungsang hi innsungsang nuam ah tla a tel. Cu ṭheh hnun a hmaisa bik ah innsungsang ah a thupi bikmi cu nu le pa an si ih nu le pa hau awk dah lomi innsungsang si le cu kan fale pawl hrangah khal a nuam. Cun pate zu in tivek nu le pa buai ringring tivek khal innsungsang a nuam lo. Cun thu pakhat khat tuah le theihter awk mi tla hi a thupi tuk. Himi ka tuah, himi ka tuah tin khat le khat in rawn awk, thil tuah dingah khal rawn awk, thu thei awkter ta hi timi tla hi a thupi tuk. Cun innsungsang nuam a hleice hi cuti ziang hmuahhmuah kan farah le kan lian ah khal siseh, pahnih in ṭangtlang innsungsang khat rualrem mi te hi a nuam tuk in ka hmu. Lungawi. Parih kan ngaitlang zo vekin innsungsang nuam dingah a thupi bik hi Pathian kan ṭihzah ding. Innsungsang pakhat le pakhat pat ṭihzah awknak kan nei ding. Innsungsang nuam si dingah hi nu le pa lawng si loin fale pawl tiang kanmah pakhat cio in ṭuanvo kan nei ṭheh a si. A cem tiang i ngaisaktu nan zaten parah lungawinak tam zet ka nei.